Anya laki din. Mapanam ka di andoy. Ket inak-agar man ananang tanay. Makas asawa ko. Ay naandoy aya. Sakbay nga aggaget ka nga agarem. Aggaget ka pa'y nga umuna nga agtrabaho Ninanang mit. So manao kayo man ako na akon. Agtal na kayo pa man. Takunada amalas ti sumanaon o agrobrobot ti tao. Anya ay adula amin dayta. Kahit mo ti bagbagak. Anya ngay nga raw ti ipakanmuntoy ti pamilyam no di kag trabaho. Gumagitak to ngagtrabaho. Intun maasawak ti babae ngay ayatag na lang. Pagtriplyak pa'y tagagat Anya? Wala na. Uray po utin nyo dayta. Ay ti salbag. Sana kasungbatan ti ararmem. Gaputaan muna asadot ka. Sungbatan naktuday dyan nanang. Think positive. Mariknak kay ayatin nak makidi. Ay naandoy. Diyay lang at dakurkurang na ti agayat ken ka. Ang nilaki din ni nanang aya. Awan at talaga ti bilibyo kanya anak yaw. Kasano nga men, nakarit ka nga agarem. Ngem di kamot agalisto nga agtrabaho. Asino mo't nga itilimpyo abalasang ang mga yat itisadot. Triplyak to tagagat na dandon ti pamilyak nanang. Aldaw man kinrabe, agtrabawak to. Anya? Gayso mo nanang. Amuyon ti kahit kosawan, iti imbakang nga uray rabi agtrabawak. Hay salbag, jak ammo ti sawaken ka andoy. Mala, panahon kayo pa nanang. Tama nga numapukaw ti banglo ti perfume ko. No pabayagag pa ti makisarita kada kayo. Anya? Oh, paray. Papalam ka tay. Nakapurma ka man. Agasam dat nga Naka-leader bouts. Kan nakakubuhat ka ba Kastaunay ti apo. Nagbanglo ka. Makaulaw, Pards. Si Kamot, Pards. Anya makaulaw ti babanglo. Kat no, aficionado na ito. Ay, mapan ko armo. Hindi ko sunada kabalasang, Pards. Ha? Anya? Mapan ka garing ti balasan. Kat kasta ti lang, Pards. Abay, Pards. Adda ka di ti mati dito suot ko. Ay, unay ka na ya, Pards. Kastaunay ti panagpurmam. Ngam nalipatam sa amat ti nagdiramaus kin nagbrasyur ti. Ay na. Urnuso mamma ti bagbagin Pards. Sakbay ka mapan agarang. Asino ka di ti mapan mo arman Pards? Ni Mandelia Pards. Anya? Ni Delia tagad di kita kabangiba ka barangay. Wan Pards. Apay, kastaunay mo na timulagat mo. Ni Delia ti mapan mo arman. Amom ka tay. Akas taunay ti kina-istrikto ni nanang na. Anya? No siya, saan nga umumbra na ito strikto? Kan may isa, nimot, dila ti mapanggo araman, saan maan ni nanang na? Nakapinpintas ka talaga, dila. Agyaman nak iti pa nang apresyar mo iti kinapintas ko manong andoy. Agis-isem ka mo tamang kita kanya. Apay, natairak mo ilakad dala. Ha? Apay, naguyak ka mo tayo na aday. Kwa manong, awan, nasa midak laang iti ininom ko adanong. Delia, nakaumayak manay. Gapota umay ko manan idarirag to'y napudno ngayat ko ka. Pangaasim ko matasumpatan nak. Ay na, kinunakmatan kan ka. Ikanak itinaan-anay apanawan. Tapno pagpanunutak pa'y day taabanag. Wawan, makasasawa ka nga minang dala. No bilang agasawa ta, andoy. Adda ka di ti pangalaan ta iti pagbiyagan ta? Ayun dala. Awan ti parikot iti dayta. Nalawat ti bangkag. Source of income is not a problem. Anya? Awan dala. Susumpatan ti panagayat kong. Awan ti pagbabawiyam talaga. Itatawan ti anak ko. Kasarita ka man itinalapat, si kaalalaki. Mabalin na tamad na. Apay, anya ka diti bagayo? Unay mo tanday ta pa nagsungsungbat mo kanyak. Nalipatam ka de, asyak ti ina ni Delia. Ay na, saan na? Tiyak tupulos malipatan anda kayo ni Lourdes.
nga ina ni Delia nga ayatek iti kastaunay. Aniya, talaga nga awan respeto man niya. Apay andoy, no bilang tagasawa kay to iti anak ko, kabaalam ka di matlaang abyagan. Ne, saan mo't anatay na? Tapno damagandak no kabaulak abyagan. Ay nagalas mo tayo pa nagsungsungbat mo andoy. Ti kayat ko asawan, kat no ada ti source of income mo. Tapno ada pangalaam, iti ipakan mo, iti anak ko no bilang laang. Ay na, sana problema dahi tanana. Gabutan na lawat ti bangkag may. Oray pa'y nalawat ti bangkag, no saan mo't laang ang mamulaan, awan sirbina. Apay, nagagat ka kadimot laang agtrabaho iti bangkag? Ay, nalabos mo't tan. Aniha nalabas? Kahit ko sawan, nalabas ang kinagagat ko. Kat inton agasawa kaminton kinidelya. Triple ag ti kinagagat ko, ngagtrabaho. Nana, promise, cross my heart. Ano kasta nga raw, kayat ko atunggal umay mo sa rungkaran ti anak ko. Naskan asaan ka nga ima-ima sumangpat. At dati igamuan natang wano prutas. Anya? Sige. No problem, nana. Uliitak ti saludsod ko, Andoy. Nagagat ka kading agtrabaho. Wala na, didak pagduwa-duaan. No kaya tiyo, mapandak kitaan abinigat ti jagardin ko. Aniya? Siguradum lang amangan mat no agpaadulang iti puli ti ammom. Ay, nayon nan anana. Aniya? Kat, kumusta ti panagaram mo? Ay, parikot ko nga rodye inana. Anya, taapay. Nasken ka nung adawit ko tunggal sa rungkarak ni Delia nana. Mangitedak to kano itinateng kuno prutas. Di mangtad ka, problema ay adayta. Pangalaak kumangay iti-itid ko. Ay kat agmula ka tapno adda ti itid mo. Alangan mo't ngayon kagtakaw. Da kayo mat na lang, kasanungay, sa rungkarak ni Delia inton may sa abigan. Agtubo mo't ay aldagos ti mulak ita. Ay si ka talaga andoy. Ang ampuera ang awanak ko. Nupod no nga agayat ka itiday di Adelia, naskan asursurwam amin at trabaho. Tano agasawa kayawn, saan amabalin akastamlaang, ang mga nubisinum to ti pamilyam. Nanang, magtrabaho ak ngamin. Mabilagak itinid. Kat ang mga nungumisit ti kudil ko. Kat ang mga no iso ti di na pangayatan kanya. Ay naandoy ka talaga. No talaga nga ay ayatan na kaday di Adelia, di na pagbasaran ti itsura. Uray kas kalakangisit ti uging, sungbatan na kalata. Anya? Nakaumay ka man dito balay, pare Carlo. Anta ka di parikot mo? Awan, pars. Umay ka lang awisan. Tama pantayo man ni Jayo, yung tayo. Inte agbir. Uno, agdispos parts. Kuha parts. At na kami papanakita. Sa tino? Ije bangkag mi parts. Ha? Bangkag? Seryoso ka parts? Ay na, one parts. Kaskas daw parts. Sigod matasan ka mapaniwang gagya. Itaman pa ita. Kaya't ngamin ni Nana Lourdes at unggal mapanak ije balayda. Naskan nga damaytid ko na tayong wano prutas. Iso mapanak man nagmulay ti traum. Anya? Apay, asino ay tarmang? Saan aya ati anak na? Apay ngay apatimit ti inanak. Agdawat pa yan iti dureng. Sana bali aparts. Ano usak lang tagmula-mula. Basta sungbatan nak ni Delia.
Dawak man iti kabsat ko. Gimagat mo iti nga agbangkag. Di kakat maragsakan tagimagatan ni Andoy. Maragsa ka ananang. Italang ngamin kahit. Wino, adan kaayan ayat na. Saan? Ngam agmula ka no itinatengkan prutas. Takayat ti inajay ar-armon na. Nasken nga adda awit na anatengkan prutas. Tunggal sumarong kar ijay balayda. Anya? Babae lagayam ti mang pagagat kingwana. Ngam kasanon ton, no paayin ti babae nga ar-armon na, nanang. Saan mo't siguro anak ko? Ngam no kastaman bilang, ay katawan mabalin Tinapatag kat gimagot ti kabsat mo. Ay na. Ay, nyalaki din na yaday nga ayat-ayat. Ay, si kakit di ati agbiro ken iti asawaom. Tapno saan adagiti kagawaam ti asawa ken anak mo. Ay nananang. Addan taw. Saan pa'y nga ita? Kaputa saan pa'y kano anayanak ti babaya para kanya. Anya! Unay mo tinday tagagit mo, Andoy. Inspirado ka talaga. Wang nga ro danak kaw, amangan no agsakit ka iti day tangar aramidam. Saan nga agsakit day ta nanang? Strong day ta, gapo ka ni Dilya. Saan ka day, Andoy? Unay na iti kastoy abiyag. Ngimisitak mo tan. Kitaan nyo mang titangad ko na Ay, unay kan, nung imisit ka, day ti pamaneknek anagagat ka. Sandan to, nga minasumbatan ti et ko. Adupay lang amin na kondisyonis da. Ano sa mo na? Apay nga min nga agayat et ka. Adula amin na ida. Mabiyag ka mo ilat na uri awan nasawam. Ay si kamo lito. Nabambanog lang arudan ti kabsat mo. Kasta pa'y laeng mo ti bagbagam. Kung kunaklaing mait, Andoy. Ti kunak, ano sam, tanya ngay nga ron. Kit istrikto ti ina ti ararma mabalasang. Kan mayat. Maragsakan kami, kaputa gimagit ka magnagbangkag. Ni brother mo, sa anak mo asadot kay? Wala yun. Yakimbaga asadot ka. Ngayon, nagagit ka mo amangan. Karo, no naimas ti siday. Malalala, husto daytan. Intayo ka manganan. Ay na, apong. Talaga naglalang to lagi di mula man at ateng. Kan nagado nga bunga na. At idok ti bunga lagi ti tarong mo. Adapay pitchay. Adapay aksayuti. Ay wala, Bards. Tinaripado ka nasayad na kita. Nasayad nga ro, ano ka sa Bards? Ay na. Ay kay, mangtid ka mga ro, Bards. Tara, manak mamit ti mulam dahil kay Delia. Nang dahil kay Delia? Kasano, Bards? Saan ka di agawin ti panagayat mo kay Delia? Kit gimagit ka nga mula-mula. Ay, sika mo, Bards. Ngam panagkunong ka di ka. Sungbat anak itan ni Delia. Diyak masigurado, Bards. Ngam adda ti balakat ko king ka. Anya na, Bards? No, temporary lang ti kinagagit mo. Gaputa, kahit mula nga sungbatan na ka di Delia. Ipirma rin ti mo. Anya? Paray. Tapno makita dahitan ni Delia. Kaya sungbatan na ka dinauras. Para kang ka, Delia. Ay na, agyaman nak Andoy. Nagadumit dagito'y awit mon anat natang. Aywan, Delia. Para ka na kayo amin dahita. Agyaman nak manin Andoy. Ay na, nagatidog, ken nagkikinis met dagito'y atarong. Anya ka di a variety da ito'y. Nagmaya mo ta, prusa na ititarong. Data jay Calixto a variety titarong, Delia. Nagustong ka di mala ang titarong ko? Este tarong. Ay wan Andoy, nagustuak na unay. Gaputa paboritok ti tarong. Ay na, agyaman nak Ni, adapay sayo ti anayon na. Adapay pichay, adapay okra. Ay, agasam man dagito'y Andoy. Ay na,
Naimbag talaga Sondelya. Tinaripatok ang naimbag dagita amulak para kang ka. Kasta ka di. Ay, agyaman akmanin saan kon aparikot ti si daan mi kininanang. Nagimas dagito'y kat. Nang runa to'y tarong. Ay na, naimas nga iprito. Ayun, Adelia. Aywan, kayat mo ka di nga ialaan ka iti meriendaam? Ay, saan, Adelia? Kalkalpas ko lang nga nagmerinda itay. Delia, damag ko mamanan no. Anya ti maibaga. May papan iti idardarirag kong aya. At ka di namnamak ka. Kwa. Saan ka pa amasungbatan, Andoy? Ibagak to inton sumaruno nga iyo umay mo. Alang arot, Delia. Katsapay ko ma. Tapositibo ti isungbat mo. Agsubliak tumanay. Kat namnamaang. Iyalaan kan tumalan itinatang. Makasawak mata ni tinapinta sa balasang. Yes. Ay, nakaragragsak ka may tandoy. Apay, sinong bata nakakadin ni Delia? Saan? Naibaganan. Ngadda ka nun namnamak ang kuwana. Ne, nasayat nga rod ano kasta? Saan ka nga tanga agbalew? Apaman nasong batan nakater armam? Brother, mate. Pero manindi da ito yung nagbalew. Saan at temporaray? Ay, nasayat ang arod no kasta. Kit agurnong ka nga rodin Tapaman nga klunin na ti panagayat mo. Agkasar kayo na dagos. Saan ka di mabaling nga ikabalay kulatan? Inyalaki din na yato kabsat ko. Apay, kasta kalakaya ti panangasawa. Ang ako lang, matay Brad. Si kahamot, siyempre, ikalay sa ka muna. Angam niya, agtalinaid ko ma, ti kinagagit mo, andoy. Well, brother, no worries. Agtriplin to pa iti kinagagit ko kunak nga rodan. Baga oras mo, kabsat. Kastamot kan ka, kabsat. Asino da ka, day? Siyak ti ina ni Delia. Di babae nga ar-armon ti anak mo. Kasta ka, day. Apay, adda ka din na aramid ti anak ka, asaan anasaya at kadakayaw. Awan mo't umayak lang sumarungkar. Adda ka din ni Andoy. Napan ijay bangkag na, kabsat. Nagkuyog day ti kabsat na. Nasaya at nga ron no kasta. Kaya't kulang apan kan no talagaan natang na di ininted na kada kami. Ayun, natang nadagi jay. Sana kun anagmula, ngamain ko na nga ison ti agmula. Nasaya at nga ron no kasta. Diyak kaya't ti ulbod kan sa daw. Ay, sobra amot na ito apakit. Ayun, pudno ti imbagbaga na kabsat. Ngamdyak kayat ti sigurista kan agin lalaing nga abalayan kag. Anya ti kunab? Ay iyawan kabsat. Mala, umay kakit di tagkapita, kabayatan ti panagin ni storyata. Sa bali matay ko tao Imay laeng tapnupon kun na, no talaga ani Andoy takin mula kadag itinateng nga inawit na. Sigurado ka din na baliwang ti ugaling, Parts. Abay, Parts. Awan ayat ti pa nagdalok mo kanyak. Saan mo nga ti kasta? Sigurado ka lang, Parts. Ay, kat ang gagataklat ta. Nga uray agasawa kami ton ka ni Delia. Triple, tigagit ko kunak nga raw. Very good, ano kasta, Parts? Talagang sama ka asawa ka na. Ay, gawa na. Linabsakon ti kalendaryo. Sayang tal daw. Bulan, panawon kin. Basta. Sa bagay mat kita, Parts. Ang siya ngay. Akong pa'y napili ka na, di babae nga agad kanyakit. Ho, ti ko namgit di Bards. Awan timang kahit king ka. Anya!
manak iti anos mo naguray iti sungbat ko iti idat-daton mo panagayat kanyak. Amumit anapod mo ti panagayat ko keng Kadilya. Aramidek amin apakaragsakam. Gantong palag amin ngay bagam. Gapo iti dayta, sungbatan kan itamot laeng andoy. Agpaysa! Una, ngamsak ba sungbatan ka? Kidawak asapay ko tasaan ka agumura kanyak no bilang saan ti sungbat ko kan ka. Ikarik na Kadilya. Ay ayatan ka mat andoy. Yaw! Yes! Ay, pudno ka di tinagag ko Kadilya. Pudno ka di ngay ayatan lakmait. Saan nga agang angaw andoy? Ay ayatan ka mat. Ang sapay ko tasaan ka pulos nga agbaliw, itatasinong batan kan. Ikarik adyak to pulos agbaliw. Siyak tulatan na andoy. Sika talaga. Agangaw ka man ako nakon. May papaniti panagayat ko ka. Sa anak nga ang angawa talaga. 100% nga gayatak ka, Delia. Barnes, at the good news ka. Kat masigurado ka maragsakan ka. Oh, anya nga nita, Barnes. Nakaragag sa kami. Kas kala na nga ba kitiluto? Nangabak ako na talaga, Barnes. Jackpot! Ni, anya nga dita, Barnes. Ibagamo na. Nobyak ito ni Delia, Barnes. Anya? Nobyam ito. Seryoso ka di, Barnes? One, Barnes. Sa anak mo't nga gang awad. Ay, kongres nga ruta na, Barnes. Ay, nasaysaya sa agram ba tayo? Una. Una, Barnes. Ngam aginong talaga ni Jabalay. Siyak ti taya iti arak. Ngam sigamat ti pulutan na. Ni, kunak manong sika amin, Barnes. Ta agram baka kagero. Ay, mapantay Jabalay yung. Agram bakta. Gaputa saan kan amabaakan. Nailisi kan iti baak life, Barnes. Ay, diskarte nga may hindi ka sa pulan, Barnes. Sa bagay, kung saan ka nagagait? Amangan mo, saan na ka sinumpatan ni Delia? Mayat apare. Ay na, tarong kan sayo ti dinawat na duri. Ay na, mayamon dito, Barnes. Naimbagid diya, ta sana kwarta. Sa bagay, mat kita, Barnes. Hoy, agreeing ka man, andaw Anya kayo mo tinanang. Nag-ibas pa ilang titurog ko. Mangring kayo. Madamat di tagtagainap ko. Kararagop ko kano ni Delia. Kinigtot nakid din. Napukaw ko lagi din di tagtagainap ko. Ay, unay ka nandaw. Amom ka de, tinararamid mo iti kalman iti bangkag mo. Ne. Apa yun na lang. Adda ka di dakis ngayon naramid ko. Gapoy tinalaos abartek mo iti kalman. Di mon ammo dagiti nararamid mo. Apay aya. Amom ka de tinamay anagmula iti natnatang. Pinaglalaok mo dagiti mulam iti may sang abot. Kada abot, nagnanayon ti bukal ti pitsay tarong ken mustasa. Kasta ya. Apay asandak alinapdan ni di pimanuak dito balay. Kasano alapdan da ka katagpilit ka? Ay nagsayang kalaeng iti similya. Pangalaam ngay iti isagot mo anatang kinidilya. Uray madili pa ilang nanang. Sana baling, tas sinumbatan na ako ni Delia. Delia, lo niya ti kunam, agsimpatan. Kunak man, no enjoyan tapay lang ti relasyon ta, kas girlfriend, boyfriend. Saan Delia? Tanay, makas asawa akong.
Talaga ka di ang makaas-asawa kan, Andoy? O Andelia, iso apat gamon ti kayat ko. Tay suman lang ti turong na. Ala, uwanan, Andoy. Ay na, agyaman Delia. Sa nabalay, di ka bisinoy tong palag ti ingkarik idikin ni nanang mo. Nga anya? At reflect ti kagit ko intol agasawa tantaw. Tapno di ka bisin iti sidong ko. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.